Puilano tini phung kwchang jorao chini press media rokno, chini media rokno belai kheno hambai ma rwo. Tini chwng oro Khumulwng Dukmali Hati Bazaro TSF South East bai kaisa cleaning awareness khaijakha. O cleaning awareness o chwng tini South East ni joto team tei Khumulwng unit TSF tei chini college committee tei college council ni team rok bai khe chwng tei o gana gini tongnai hostel chwng Sachwlang Jora tei Evergreen Hostel ni student rok bai miliwi chwng tini Khumulwng cleaning awareness khailaikha. Chwng tini Khumulwng bazar ni simi chengwi, hai khe ba petrol pump, Khumulwng petrol pump ni simi chengwi, chwng Riyang Chomni, hai khe ba forest office no chwng sai mano. Amjok jora chengwi, amjok jora thangwi, chwng clean khaiwi, Khumulwng no chwng motamuti naithok, je mansak chwng naithok khailaikha. Tei hambai ma rwo je public chwng support khainai rokno, baksa je Khumulwng no naithok khe nukna muchungnai. Borok tini bazaro borok morning walk khaitini jorao chwngno clean khaima nugwi borok chwng join khaibaikha, amoni borok bo hambai. Tei youths rok, Khumulwng youths rok borok bo amo haino borok chwngno clean khai tongma nugwi borok chwng join khaibaikha, amoni borok bo hambai. And tei kisa mano public no kwcharna muchungo Khumulwng je city abono chwngno clean khe ma tongnai. Yang yang manwi chawi oro oro khibiya karwi kwrwngsa jaga khibjaio, khibikha hwnkhe belai khe naithotok wng tongnai. Bumung bo Khumulwng, chwngbo Khumulwng hai kheno, khum hai kheno, Khumulwng hai kheno chwng chini city no chwng mwchang rima tongnai. Tei bazar rogo bo ang amo koinai aswk chwng bazar to tini cover khai maliya, tei chwng borok kom. So next time chwng kaisa amo hai khe awareness khaina thangwi tongo bwskang salo. Aphuru chwng joto bazar ni committee rokno chwng koinai, chwng bai logi rwphaina bagwi aphuru, and tei public rokno bo chwng aphuru koinai, chwng bai baksa logi rwphaina bagwi. And bazar rogo chwng muchungo je bazar je shopkeeper rok, je dukan rwnai rok, dara bai chwngno chwng koinai muchungo TSF ni wngwi norokni jani ja dukan bwskango norok dustbin khai khe kaisa jaga proper jaga kaisa je norok dumping khaijaknai hai khe ba sokjaknai phano wngkha. Amo kaisa jaga khai khe sok khe kwrwngsa jaga thai, kwrwngsa jaga o kwrwngsa thaio sok khe belai khe chanai. Abo wngya khe chwng chini Khumulwng dukan rogo naithotok khe nukjaknai paper rok, nini chips wrappers, chocolate wrappers, bottles rok omo yang yang yakarwi kaham khe nukjaknai. Tei environment bo kaham wng tongnai. Khumulwng hati o ADC hapang ba government ni hoite dustbin rok ni kunu facilities nukya o jaga, tamo sana muchung government rok no? Abono ang koina muchung specially je tabuk chwng aguli rogo nugo. Bo chwng chini kuna kini kini thang kinar thang ageno chini Jrainia hai rogo nugo je Jrainia tamo municipal corporation. Hingke ang muchungo je chwng request khaio chwng abo hai khe phano kaisa bazar committee ni hoite phano hai khe ba TTADC hapang ni hoite phano kaisa amo hai khe officially kaisa khai rwkha khe belai khe naithok nai tangwi tabuk chwng naidi, chini Khumulwngo TTADC bai sap khaijagwi tongo. Daily sap kwrwngsa kwrwngsa thaio sap khaio. Tini Khumulwng Dukmali hati ba hati o sap khaikha khe clean khaikha khe tabuk main building bwskango clean khaijakya wngo. So alka alka borok kwbangma khe abono kaisa labor din wages khe, daily wages khe phano khaiwi borok khairwma khe chao. Tang hindi tabuk tang sama haino tabuk Khumulwng main building bwskango sap khaijak khe tabuk bazar digi sap khaijakya wngo. Stadium digi sap khaijak hwnkhe tabuk bazar digi sap khaijakya wngo because borok kom ni bagwi. Hwnkhe chwng abono request khaio TTADC hapangno je borok kaisa recruit khai hai khe ba daily wages khe phano hajra hai khe rwui khe week o waisa phano ba 3 din waisa ba 4 din waisa phano pura Khumulwng no sap khainani wngthung. Hai khe public no kaisa awareness rwkhe public no request khaithung, chwng to most welcome, chwng abo khainai chwng borok je chwngno logi sangkha khe chwng bono logi rwnai no chwng clean khaina bagwi chwng everywhere chwng ready, every time we ready. And tei kaisa aboni tei kaisa aboni tei kaisa jaga jaga kwrwngthai kwrwngthaio jaga jaga o dustbin place khaikhe bo belai khe chanai. Je main main location o tabuk bazaro Dukmali hati bazaro Chomini o dustbin kotor kaisa, nini Riyang Chomini wngthung, petrol pump bwskango tabuk church bwskango phano wngkha, yango school bwskang rogo, obo hai khe Khumulwngo to tini school kwbangma tongo. So, o gana gini rogo kwbangma dustbin rok place khaikhe belai khe naithoknai. Because naimano nukdi naidi, Khumpui school bwskang rok phano wngkha, tini sasa phano wngkha, school bwskang rogo bo kwbangma wrappers rok kwlaijak tongo. So, abo mwchangya school bwskang rogo. So, abo hai khe clean khaima khe belai kheno chanai. Tini sabo sabo manjakha norokni TSF ni wngwi tei bo school o jagao tini norok bai jogdan khai phaikha, clean khaikha no? Chwngbo tini chini Sodor East ni secretary tongo, tei Khumulwng ni secretary, president, college committee ni president, secretary, and vice president, joto unit no president, and tei abo college council ni general secretary, joto tei manjak phaikha. Tei o jagao chwng bai baksa chwngno chini samungno kaham hwnwi uansugwi chini hostel, Sachlang and Jora ni hostel ni student rok phaikha, Evergreen hostel ni student rok phaikha, borok kwrwng kwrwng Khumulwng ni o amchai ni school o no poroi tongo, borok baksa Khumulwng Public School o, baksa Sasa Academy o, baksa Yakli o, baksa Khumpui o, obo hai khe pori tongo. No sap khaikha, poriskar khaikha, naithok khaikha, hasteni lukurokno tamo message short tamo rwna muchung? Naidi, chwng abono message rwna muchungo as a TSF. Tripura o Tiprasa rok belai khe oroi poroi tongkha. A oroi poroi no kaisa jaga phaiwi, kok salaiwi, kwrwngsa jaga o kaisa kok salaiwi, a oroi poroi rokno chwng Tiprasa bai Tiprasa walai tongkhe bahai wngnai. O time o chwng buini bosong bai se chwng buini bosong se rwkhlai tongma bosong jora. O jora o chwng chwng bai chwng wngwi tongkha khe chwng bai khe abo belai kheno bad news chini borokni bagwi tei phatar ha o ni bagwi bo belai kheno bad news wngkha je chini borokni bagwi nai tongnai phatar ha tongnai rokno. Tei kaisa kok muchungo chini tini no cleaning message omono je Khumulwng rogo bo kwbangma borok no tabuk drugs addict tongo chwng nugwi mano. So drugs addict rokno chwng dati dati no chwng je public tongnai rokno chwng aborokno control ma khainai and police rokno chwng strongly koyo, request khayo je biyang lama twi hapai tong, a hapaima lama rokno bondo khaidi, haiya khe chwng bwskang salo tini chwng cleaning program bai chwng chengsajakha, bwskango nangkhe chwng TSF siring tongwlak chwng nangkhe baidho tongnai chwng je chwngno omono action nanani. Aphuru je police proshashan chwngno kunu hwn manglak abo chwng abo borokni dai wngnai. Ai, Daniel, aro rung ni. Daniel, aro rung ni, gahai jaga. Dara, oro rungwi mano kaisa. Oro sok laio. Iko oro, oro. Oro, oro khe pai bani do, oro, oro. Pari, pari, pari. Omono phalbai kha hinkhe kaisa jaga khe rungwi rok soklaidi. Bazar rokno clean khe tonlaidi. Norok simi rang aji bai wngla. Tamo amo bosta twiya. Dustbin nari sani kaisa. Rang aji laidi, pheba kaham khe clean khailaidi. Rothan dol tongo ta. Bokhina kherasa o.